Fel tribute i'n oricro a'i carage, dwi am wneud burger, JFC style. Yes. So, fewn o'n bach o garlic a ginger, just like torri fyny. Bach o mirin, Japanese. Soy sauce ysgrawn o'n yma. A di bach o sesame oil. Mae'n rili syml, ne? Mae'r yn neud bach syml, iawn ta. Ysgrif o. Mae'r marinade yma'n gweithio fo unrhyw darn o'r cyfiar. Dwi'n lyfio thais. Iawn ta, ideal. Mae hwnna'n y marinade yw'n am awran bach yn y ffrid. Wrth i'r cyd marinadeio, dwi'n paratoi coating crispy i'r cyfiar. Gynnau hanner a hanner blawd plaen a blawd corn, a hada sesame du a gwyn am fwy o crunch. Mewn ar cyfiar, a wneud yn siŵr bod o'n di coatio'n dda. Rhoi o'n ofalus mewn i olew poeth a ffrio'n 10 munud da. Yes, olew'r yma. Waw, mae'n rhywbeth fried chicken gorau dwi'n rhoi dy weld. Dwi'n gwneud picl sydyn yn iwsio sialóts a finegr du really special o Japan, ond wneud unrhyw finegr o job os ym methu cael drafol arno fo. Pinsiad o halen, a na fo. As a neb yn licio bap soggy na, so toastio nhw ia. Dyna i rolls llefrith neis Japanese, lovely, ond wneud brioche y tro ar binch. Iawn ta, rhoi'r burger yma at ei gilydd. Mayo cupio Japan sy'n lot fwy rich na mayo ni. Chydig o lettuce, amlaen efo'r burger yna. Mwy o'r mayo, sialots di piclo, a gwymon crispy, bar a lawr, neu nori maen nhw'n galw fan Japan. Hwn yn union yr un gwymon oedd Noriko'n defnyddio'n sushi hi. Swnio'n weird mewn burger yndi, ond trystiwch fi, fydd o'n hollol stynnyn. A nola, rhywbeth bach really special ydy fi fan hyn, wasabi. Wan, dwi'n lyfio wasabi. Mae o'n bryd, mae o'n anodd i dal, so os ydych chi'n methu dal o, mae'n thosrad eisiau job. So. Amser wneud i bwrw glaw wasabi. Yes! Iawn ta, ceiad arni. Waw, a Karaage tribute fi, un o'r Rico, Cynarfon JFC, Llansanan Love. Yes, dwi'n methu disgwyl smasio hwnna. Mae hwnna'n stunning, ti'n cael smoking o sirius i pentrwy sesame seeds yn y dredio, a ffrio nhw, mae'n stori'w smoky crunch. A sirius i, dolyg yma, bedd allan ffrindiau, teulu chi draw. Pidiwch nhw wedi bach o Karaage. Dwi'n lyfio chi.